Dak Karbi Anglong along kepachethang pon media keklem abangphu bangphi atum aphan aphrangsi akero pilo, je pini non nelitum BJP a-party pen press meet pado pon abangke lahenlo je non Karbi Anglong along kadevelop aphan, kachingthur aphan aning kehanghe a-party keklang. Laso alamthe si nelitum rat aphan lamthe kepaklardunji aphansi nanglitum aphan nangchohanglo. Lasi kechengsi alam abangke pini ladak APHLC pen rally kepado pu. Seta rally along bang 150 ne pine dobom. Lasi rat atum abangke chini pakalo kopisi kenangji ma abangke, latum keklem pon kaningje a-slogan abangke je sonthom alamthe. Isi abangke hydro project alam ta latum puponlo, lapen solar project alam, solar project det pen Sainik School, lapen latum CPG alam ta latum ningje ponlo. Lasi neli ithe theni pen kepaklar pon kangtung lahenlo. Athe ilitum along asap o non present kopipisi phoma, aphrang alam langdamde pin non kopisi phoma alam lang nangkok-i. Karbi Anglong along riso ejang atum dak methang adim along kam kachoklem sai kekom ajok, penang an ariso ejang atum ke ladak ilitum ason keklem ason nangkache-eja ason thekthe pen chenglok akesung keboi kedokok ajoine si penang an non pu kalilo. Ha ningkan 10, ningkan 15, ningkan 20 aphrang pen penang an angtan kachongdat dam hala ilitum theklong. Athe chu kedamtang ahut ilitum corona virus ahut ilitum ko-ansi itum ariso ejang aphan kachevan ma anuttin along ta laso knowledge do lapen theklong. Karbi Anglong Autonomous Council pen laso kachevan ahut 4,000 pen 2,000 pen la 1,000 an kipi ilitum theklong. Lasi laso along pen non ilitum dak ihin anat Karbi Anglong Autonomous Council pen do-an ke-un an boreng avarsai interview dobom pen pekponbomlo, 11,000 sose non CEM sir kedobom a-term ahut pen riso ejang aphan sakori pipontanglo. Seta laso anchot kali, aru itum along riso ejang atum dolang, educated atum dolang, dak mane ku-ot ham, nopak-ot ham kachoklem asap ot methang a-qualification pen kamatha pen lason keklem ke-un-e atum abangphu atum dak kopine isi avarsai keklem longji kave ajoine kaprek kaprek Bangalore pen chenglok, Chennai ha kaprek kaprek adim along kachongdat dam ilitum theklonglo. Lasi halahei ariso ejang aphan ta jongsi itum chevan nangji pulote, halaso kadokave riso ejang aphan dak kachoklem dam, dak itum a-family, komane akorte, komane angjir atum jongsi aphan jongsi chevanji pulo tangte, ilitum alongri longpat along kachingthur abang akenangsot do. Laso alam Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum mathasi, penang an adim along komat atum aphansi itum dak van pen industry aphan kepadevelopji atovar koson pensi keriji ma pusi ilitum along along ridamlo. Along along ridam pen ilitum a-CEM sir abang dode sangse, ihin anat ilitum kam achoklem kepachingthur aphan agriculture amo damlo, ihin farming anat damlo. Seta kaprek along keledam un-e an asai abangke itum industry alongsi vanlo pulo tangte adhe kachingthur ponji avarsai doji pusi ihin anat ilitum mathaponlo. Border alam ta kaita nanglerok ati. Border pulote pu ihin Nagaland a-border abangke ilitum jongsi lang pameka, chini pameka, APHLC atum ta jongsi study pamekalo pulo tangte longji je ladak ilitum Nagaland border ahoi abangke ilitum kachiraikomji aphan, ilitum influx pen chenglok, ilitum longle long laso kachiraikomji atovar kopipisi doma ilitum chelang damlo pulo tangte, aru le chipu sitame Hidipi nangle rai an atum abangke ilitum tebokhet Nagaland along kedo akorte ingjir atum abangke dak an longle nangkenam lapen ingtontepin pen laso, ingtontepin pen laso longle nangkenam abangke ilitum chetheklok. Lasi laso aputhak jongsi ilitum khang nangji pulo tangte ilitum a-CEM sir pen sahos endet pensi ihin Dhansiri homosti anat lapen ihin ke lapu Borjan pen Bokajan homosti anat abangke la Nagaland border along ihin ke Dudu Colony along eviction padolo. Halabangso eviction kepado ahut sitame, eviction kepado ahut sita haladak abangke Maximum ke haladak Mumchai atum si dolo, seta halaso apor ahut abangke ilitum along J.I. Kathar abang a-party abangke J.I. Kathar atum abangke haladak High Court alongsi case kipidamthu. Sitame halaso ahut pen ta itum chinilo je ladak abangke ilitum aphan aron re pensi latum longle nangkepek, longle nangkepet, longle ladak nangkachirai. Laso alamthe abangke ilitum ako latum apen chedam nanglo. Lapen halaso ahut sitame, halaso eviction ahut ta haladak ke High Court along case pilo halatum ta, High Court along case pilo, malom aso aphan itum chington nangkoklo. Aphi itum High Court along case haithulo, halaso la eviction ta itum pachunlo. Kali pusonte ilitum longle kachiraikomji aphan abangke, ilitum lapu Hidipi an apart an abangke penang an aron re pen longle forest puta langle adek atum ke. Lahai longle nangkenam pen chenglok, longle nangkachirai pen chenglok, kaprek kaprek ladak encroacher atum dopiklo. Lasi laso aphan a-protection nangji pulote hini kethom isi atovar van nangpo. Ihinat ke itum council along funding non ta anuttin chipu. Ihinat council along funding non ateng ke enough kali, fund abang itum ansose ong nanglang pulo tangte, itum revenue pabat nangji pulo tangte, kona scope pen ma pusi ilitum abangke lukson sepin pen ladak environment henone pin pen, henone pin pensi itum solar project aphan itum pinang pu Karbi Anglong Autonomous Council atum chiraisi aphi ke all political party, social organization, kaprek kaprek atum pen sorkari gaonbura, gaonbura atum pen chingvai chedon sar pensi halaso alam dolo. System ta, education a-system abangke non itum along ta kaprek kaprek atum non itum chitheklong mati, itum abang institution abangke ladak ansose si nanglang, ilitum pulo full fledged university nangji puta itum si pulo. Full fledged university kalidet lang pen ta penang a-problem do pusi full fledged university nangji. Lason thakthak si engineering college, medical college, lahai kadokave kapachingthur aphan ta itum nangji pusi. Ini kachinidun ateng pulote Sainik School ke isi isi state along ke ekta si dodok. Seta ilitum aphan abangke dak Sixth Schedule a-provision ateng pen lo ba ilitum CEM sir abang, kachi-assert dun CEM sir abang, laso chingthur nangji lo kacharli amo ta ansose pachingthur nang, thekser jongsi ladak kethek nangji pulo tangte, lahai mane higher study laso a-standard mane koson ansose akangtui a-standard aphan kevan aphan pulo tangte dak Sainik School le van sitame kachingthur avai sar doji pu alam abangke mathasi laso adim along vanlo. Non tame ilitum pume, arnisi ta CEM sir chiningje lang laso alam, amethang homosti along ta chepondetji pulote dim do pusi pu. Sitame kadokave equal pachingthur nang pusi isi ke first ilitum abangke non Borjan alongsi pilo. Borjan along ke Langvoku alongsi pilo. Halaso Langvoku along ke isi ladak kopipi si doji ma pulote sport aphan sitame a kopipi kenangsot ason an haladak dolavi. Lapen haladak abangke township anta dosetji. Pulote isi non ason Diphu town ason kachingthur asonsi halaso area along ta chingthurdetpo. Lapen laso kachingthur along ladak isi kaningje pon tukang tung abang lahenlo, ladak jongsi technical amokha an nang ilitum longledet tahai. Technical e ko-ansi dopo. Hardly jongsi 100% pen pute 30% ba 25% lasonsi technical abang dochot tahai. Tame third grade lapen fourth grade abangke, third grade abangke lake 100 and 100% dak local atum aphan, local pute Karbi Anglong riso ejang longpo, local pulote huladak komatsi boha kechakvek ma halatumsi local lo, halaso area abangke 100 and 100% abangke third grade lapen fourth grade asaguri ke longpo pulote, ladak jongsi third grade, fourth grade asaguri solar project along ta longdun, lapen jongsi ladak Sainik School along ta longdun pulote maximum ko-an ma a-post ke kelong abangke ilitumsi longpo pulote non lo kacharli adontin ta, adontin ta non ke BA ke pass, MA ke pass, LLB ke pass, ba laso thakthak kaprek kaprek engineering, forestry ke pass dopiklo. Latum aphan accommodate ji aphan abangke isi ilitum along avarsai longpo. Ba lapen kali aber muchot atum sitame mane graduation en chotchot atum an sitame ladak itum aphan kachi-adjust ponji isi atovar asone klangpo, lasi kachingthur atovar isi atovar lo pusi kematha pon a-vision enlo CEM sir pen Team Karbi Anglong atum abangke. Lasi laso adim along anchot kali, non abangke ako isi pulo, laso pen anparta me itum ke agriculture anat pusitame pachingthur nangji pusi, koson pensi itum pachingthurpo, dak environment phango hepin pen, ilitum longri longpat lukson sepin pen pulo tangte ilitum kosonlo pulote itum theklong mati chuet kedamtang ta Langkaijan along. Langkaijan along ta eviction nangkoklo. Langkaijan along ke eviction ahut ke first eviction lo, halaso ta latum case pidetlo. Case pidet pen aphi abangke, case abangke, kosonsi aphi ilitum laso case kipi pen itum chipahai thudetlo, aphi ako eviction dam thudetlo. Sita latum ta kaprek kaprek akhei atum ta laso adim along, mane ako nangkedoji aphan nangke kabor-i latum ingtonte. Pulote lahai alongri longpat, lahai jongsi pajok nangji pulote, kopine isondak ilitum ahin pen keklem pon nangji adaito doma avema. Jongsi adaito do pulo tangte ladak isi abangke itum funding aphan, ilitum aphan laso a sources kepabat ponji aphan, isi a vision ateng pensi, adhek abangke non theklonglo. Hyderabad kolone, kopilone si keponji a scheme pusi pu. Non laso mane CGP a scheme abangke, latum pulo nangne pusi pu. Dei, CPG. CBG abangke. Oh, laso aputhak jongsi nangne pu ako non ta ningjelelo. Lasi ladak ilitum important kelang nangji abangke, nonke isi asai aphan ilitum aphan isi avar sai kevan. Laso isi abap ke-e pensi laso aphansi itum gas bonai. Dei, ba kaprek kaprek isi har aphan sita laso along pen longji. Jo lahai abusu kabonaiji aphan ta me ladak abangke council, autonomous council pen latum chingvailo, konat apart si Meghalaya border tahai, dak Langkaijan district a border tahai, state a border tahai. Halaso border along konatsi ilitum longle kipi pen haladak sitame keklem ponjima, hala abangke latum chingvai sarpen. Athe laso alam abangke parnisi het jong sitame laso meeting along ke J.I. Kathar mata dolo. J.I. Kathar dosi haladak statement ta alangli pilo. Alangli pilo, aphi nanglitum hong vangdet pen aphi social media along viral det alam nanglitum theklong tahai. Hadak ke viral along theklong abangke J.I. Kathar pu ke nangli ke mane first ke CM sir aphansi pulo, nangli ning thitong ra titi ti pu isi kipu do. CM sir abang chingnek pensi thakdunlo, lason kali, alangli kaningje alam pen aphi abangke alang methang si chipulo. Neli pen nangli si, ilitum banghini si kachingvai si, angtan kedo ariso ejang atum aphan chevan nangpo, chevan nangpo pulote, lahai asai klem nangpo pu ke ilitum banghini si kachingvai ke pu. Nanglitum theklong tahai laso alam. Dei, lasonsi kipu. Tangte lasonsi ilitum jongsi kipu pulo tangte, ako vangthudet pen halaso arni latum kechipudun ke alam klardakdedet langpot. Netum oppose pu ta pu thekthelang, netum welcome pu ta pu thekthelang. Mo jongsi laso agreement alam, vaidak pen jongsi agreement alam longlo pulo tangte, halaso agreement longnok aphisi netum kipuji pu. Lasi non ta latum stepping abangke anta athak abangke rat aphan pini an abangke pilo keklemthu abangke rat aphan abangke la ta nangne, la ta nangne, la ta nangne. Tamane sonthom ta nangne, ultimately ke abangke Karbi Anglong arat ariso ejang aphan pangnung thip pen keklem abangke lake majok a-party non sitame hao abangke akaheno si longji pusi neli pu kangtung.